Chéri, karibu aho iwacu. Merci. Karibu frema. Ubu ntuzoza urambwira mu mbare. Ndahabonye. Chou, vraiment merci beaucoup nawe umwezi wanyu. Karibu rero chéri iwacu. Merci beaucoup. Ubu rero ntuzosaba kumbwira ngo wahabuze, nibaze yuko uzoza urizana mama. Chéri, ngenda bazimana yego. Nije kutuzimana birimo. Ukubise washaka kurira. Kabisa. Ash. Karibu rero chéri, dufungure. Chéri, niba tubisanga turi babiri. Turi batatu. Jess, babiri. Na wewe. None. Sha mbwa. Banza ureke ingene kimerereza. Wacu utari iwanyu. Hano musi. Banza urindire ahanye si umu chéri wiwe. Oya chéri, mureka afungure. Afungura ibi. No musi aza kurira mu nzu. Ikigo ciwe. Oya chéri. Ega nubundi ndazi kurya cyane, je ndisha amaboko naje ntakara. Umviriza ngo arisha amaboko. Ah, ni muze. Ninde bosangira? Banza ureke kwanza nkuremwo kwanje. Guma muvuga. Basi je mumereze ivyo wanje nga Jesse shaka kudusangira niki? Urazi ukuntu gicurana. Basi je mumereze ivyo wanje. Oya, ndabibatse. Yesu we, komera ashobora kundinda. Nibiki? Oya, vraiment. Oya. Oya, kundinda. Yaradukeye. Oya, vraiment. Reka nereye. Oya hashira, oya, gufungura neza nta soni. Ntabwo gucura. Amwe ndabahaye, ndabigira uko ngaha n'iwacu nta muntu afata. Nje nubwo buceri mfumo ndabuheba. Ntabwo wombwira ko uzondira mu. Ubwo niko uzotubwira. Nzobagira nagira mbere rero ko ari uko ubu umwe wese ndamupimira ibyo ndamuha. Ah, none je uzondira bingana n'ivyo. Tangura kuri uyu. Oya. Uvuge. Hera kuri wewe, wanse ndavyiriye. Basi. Ariko bituma none. Wunda good. Ubundi warubyuka. Wowe ndaguha mu ntoki. Ntabwo twinshi. Utu ni twinshi. Jewe muzamu umuceri wonyene, naje rero mu muceri. Kare wamaye umwarage. Ahubwo reka ndaguha isombe, untegeka ibyo ndaguha si Urumva iby'iwacu. rero umenga yuko. Tora bisa. Urugabo rumeze uko rushisha. Yesu. Ruhoze wese naguhaye, ndakongera maze kuguha gatanu. Ntucongere igihe. Ariko ubundi turabajama. Oya, reka. Mutarabajama, turabajama kunjya. Ehe, tora shashere. Merci. Ndakongere shashere. Ah, nanje. Abivuga bimana inzigo. Oya, nta nzigo ngaho. Nangundi. Urabona sisubira kukongera. Ibi ni vya nyuma. We ni vya nyuma tuka. Hariya mu rubindi tege twaca ku mushiro wanyu. Reka, ibyo ni biki? Namikasha. Reka nawe ndakutamira. Ya no uzobanamika wenyene. Mwene gifyura amaso. We nta bisi ufise. Teka nicyo nyene uzurana. Igabo c'igisambo gusa. Mama. Mama. Ukazi. Naenda kufunguye mama. Naenda kufunguye. Nashavuye. Mama, washavujwe n'iki we nawe? Shavujwe n'ibintu mbonye biriko birakoreka ngaha. Oya mama. Mama, kandi hajya hari Ah. umu chéri wanje. Harimo umu chéri wawe? Erega mama, nakuze. Ntaco ubonye, ntaco utora. Ryo mama, ujya muhungu ni mwiza we. Ujya kunda kurya nabonye bariko baragwanira mw'isahani. Rega mama, umuhungu arya ni wasumba. Oya mama, Azokurira mu nzu. Mama, ntazondira mu nzu mama, ujya muhungu ni mwiza, ndamukunda. Gusa wowe niwe nkunda cyane. Aca umuhungu arya kuriya, arya nk'uwimuka. Oya mama. Namukundiye ico nyene. Ico namukundiye. Kandi umuhungu arya mama ni wasumba. None ga mwana, muri abo bahungu ni Ni uwuhe jewe muri bo? mama, ni jewe. No w'ibishati binini umuruka. Eh? Virunganyo. Bisa niyicarire mama. Ni jewe mama. Mama, wamubonye? Ni mwiza mama, wamubonye? Namubonye. None mukora akazi iki? Oni bituma ingimba amawesi. Yimba? Amawesi arahoka. Nakazi. None aho wimba amawese uzoronka amahera yo kuwuhera. Rega mama, rega akazi siko kabana n'umuntu. Igikuru ni ukubana n'umuntu ukunda. Je ndamukunda mama nubwo Umukunda Naho kuratomboye nzoza ndakwimbiri wese kuri mama umva tudatomboye iwese yacu ntizosubira kuzura. Adashaka kwibidura ni abidura wese aranuka. Mama ntanuka ahubwo yo ndatomboye jewe ngahanye ntituzosubira gutanga amahera ya vidange. Tangiri. Umviriza jewe nize histoire. Mama yize histoire. Bavyumvise. Yize histoire mugaba avidura amawese. None mama none umva ko dutomboye we nawe. Dutomboye umu ntomara umukwe avidura amawese. None ntiwumva ko wese yacu azozarayividura. Udasaba gutanga amahera none. Erega mvuye kuvidura canuka. Nawe bitaruzura ndavidura. Ahubwo mama twari kuryoherwa. Ahubwo mama hari n'indi project turiko turakora. Kubera abantu bize histoire nta bwenge bwinshi baba bafise nk'abantu bize entrepreneuriat. Je nize entrepreneuriat. Ko dukora projet yo gusomba. Ahubwo ndibutse ishuri. Koma tugere ko hari undi mugabo afise wese yatobotse. Yavuze tugende kuyimuke. Yo ahubwo sheri genda kugira tuzoronke amahera yo. Wenda azagutelefona. Mama nibiki. Ngo bagira bikorera yarara ku mutwe. Mama nta kazi gasuzumukunda nubwo shaka yikorera mama nuko ameze nundi avidura amawe. Twigire shashe. Ahubwo nari namuzaniye akamvura. Mama wumvise umukwe n'uyu. Umukwe nu na wazagura amandazi. Sheri tugende. Mama wenda maje. Usije ndamusonza ubwenge. Ako gamana umwe ngo bikorera iyarara uwundi nawe ngo bamfiduri wese. Aba ni abakwe kandi baragayana. Bansigira amahera 200 ngo nayo kugura amandazi. Je babonye yuko mbuze amahera yo kugura amandazi. Emwe uyu mwana wanje ndahombesheje nta mukwe ngira ndo n'umukobwa nawe umenga baramurotse. Inzara inzu izura inzara ndaki. None ibi bintu kweli dusigaye no kwitwa ko twize kamani ariko ugasanga urazi jewe je mani yumva basi bapfume bagira basa amabisi yanditse ko diplome nkaje uraza amafaranga natanze na ubu rero wovuga yuko kwinjira muri bisi ukaca ugenda ukerekana diplome man ahubwo rero ikintu gihari man urazi man nukuja guhoka man nukuja guhoka reka unyibutse ntunyuze n'ikiraka kiri hano na rasta nawe wakirase gute karasta kimamagare kijya kimamasha ngo ngumokere wese no guhoka bica birura ndiko ndaraba diplome ndavuga navuga diplome yanje ya histoire ngende guhoka histoire none nuzi ko nize muri histoire man yego kandi shanda ndagutereye indi blague ngere kuri boutique kugura nani kugura igitumbura umubotike anekerere kumbe kurabo ku diplome Yes. Fizo mugani Desire diplome en histoire diplome ya Fizo ubayitekeye mu gitumbura Yesu ndakubona none ubona ko Fizo ubageze kure kora wewe yapambana yego kwe nukuraba natwe tugapambana rasta harundi mu muntu ari mukumikiraka. Ewana man ico no None kugipagaza. nkawe woshobora kwimba. Man no guhoka. Hariho rero muzi hagobame ikiraka cyo kwimba force boutique. Man no guforsa. Uravuga za force boutique. No guforsa Zone gonga. force boutique. Force septique. Manani wi force. Ni ninda guhamagaye uyu muntu. Allô? Bisous. Ndi muri quartier ndi kumwe n'umuja. What? Surprise? Okay, umviriza umwanya mutoyi gusa ndagushikiriye. Man bikirera. Ko bitangaza cyane umusitura. Urabona apana bijya byo kurya ngo umuceri n'ibiharage. Umuceri n'inyama. Gwarumere gwarundi guru. Ya, rumwe kw'ibisusu. Ya, umugabo wari muri Amerika. Yeah, man rujya rero. Ambwiye ngo ngende rufitiye surprise. Yeah, man rujya ndibaza amabora ari. Iwe rero usanga ibintu ari aha naha rwandagaje. Man ahubwo dukwa kwa. Ahubwo tugende mu mutwishaje. Nimukunda kujebajeba. Man ntabwo ndakubivye nzo bandi kwibaraba. Nano nzi ko ndi mwihari none. Ya, ega nanje nkeneye kubaka umubiri. Safi. Telefone muri ndamuhiye cyangwa ndamuhiye itere aya maganda ndamuhiye ndazarayishima. Petit wabonye rero Rito Dubai. Ribo Dubai. Wabonye rero Dishi Salo Dubai. Balbe ini divani. Iyi bayita Salo Shanghai. Premier ministre. Ya premier ministre. Chinese deuxième. Mbe bicara. Bicara uku. Mbe akanaga. Hanyu yicara uku. Cyangwa ushaka ukicara. Mama yeah last. Amaboro ni menshi ariko naho umuntu abantu akaboro mbe iki ni giti ni inkuru ni ishuga baravome boro yoroshe gutwara mani ino isiga wacitse mani ahubwo tugende mani tujana mani nabona bisubira ko tutazana ufite ubwenge cyo ngo basigare ga we kubona ya kana kubirekeza cyo kwicara gushasha ushuje waje. Sweetie Chou Sweetie. Baby, washitse. Itiro ryari ryantwaye, itiro ryari ryanyishe. Urakunda gusinzira, nico gituma uvyibushe. Jari karibu rero. Merci. Twicare. Bisera n'ishuri. Ni sawa. Ndabona ari sawa shushu. Bite no. Ni sawa. Urakomeye. Ndakuzanira uduki. Jesu. Ndakuzanira uduki. Bite wamenga washavuye. Oya nukuri. Sheri. Mfise agakopi. Sheri. Wari watevye. Nari natevye gato ariko Sheri nawe urabona ko umengo urarushe. cane gose. Ahubwo ndanashonje shu. Urashonje. Cane. Niyo mpamagare Petero nkayoba yahishije. Petero. Umushinga umugozi wawe nawe kumuhamagara hafi bose ndavyiyongereye wasanga ngaha mu kabati biri numva ashinze. Sheri izo Unaje izo umukozi wese umuwonje nakubona ari injya gusa. Uva kurya mbona ari ari vyiza injya z'umukozi ariko mpfe kuyirira. Urumva nshonje n'uwo mukozi wawe ataza. Umukozi wawe izo ni injya z'umukozi izi si zo njya je murafungura. Nta n'amazi ahari nco kuri Upfa kurya none. Warushonje kweli. Cane. Icara ku gatebe none ngaha. Icara ku gatebe. Karibu. Petero. Mvirizo umukozi wawe ngena. Aza kusigurira, asigurire kwanza. Muhamagare. Petero. Petero. Mama ujabona ntabere no. Oya, ivyo sivyo naguhamagara. Ingomba ngira n'ingoga kubera iki ufata indya ziwawe ukazishira mu kabati. Jewe ziwanjye ziri hehe? Birihe? Mama ujana ariko nategura isosi. Baratwaye bambwiye ko haje umushitsi. None ari hehe? None ubu nisanga hapi, ubu nisanga hapi. Wari kirondera ingizi sa? Tunze amazi. Erega mama ujana none nyamushitsi yaje. Umushitsi si uyu ntabona. Jewe sindi umushitsi nani. Erega mama ujana zanje bari karate. Arazikanye none agiki. Sheri ndagiye kuraba ka kantu nagutegurira shushu. Gemnasu? Ndagiye kukaraba. Shinatisha njya narove n'ukuntu yisonzeye. Ndamushesha duke yaze kuyirinda umunsi warawukura n'umunsi uravamo pe none ibi byose nabijya jenye nta mara yiruhuse ubataguja amadake ariko Ya telefone ndayibutse. Telefone iyi. Aga telefone nari nakurondeye kaga kadoshe. Wowe telefone. Nukuri ko Imana ndayibutse. Umva rero wewe. Ariko reka nembe. Ubwo mbwiye ko phone wowe uyibuze gute? Wabonye amahanga ngo wanzanye telefone iri he? Wayisize he? Yari marki iyi. Hari. Wabonye rero. Hari nukuri. Yari marki iyi. Yari marki itere shushu. Marki itere. Yari marki itere. Ah, wabonye rero wewe. None umusore turiko turabona ngaha. Igiye he? Aha hose. Igiye he? Reka mpamagare Petero. Petero. Abwe ma. Tebuka ngo ngaha. Ingo ngaha nyarutsa gira vuba. Ah, ugiye naho mukeneye. Tebuka. Telefone nasize ngaha iri hehe? Telefone iri he? Telefone wayo. Iri he? Nawe phone. Iri he? Phone. Mabuja. Iri he? Nga mabuja hakunya. Nagatoko. Iri he? Gatoko agapizi. Iri he telefone iri he? Mabuja niyo phone munyagirizaho. Yagenze gute? Telefone nayibagiriye ngaha. Shaza kuba ndaruhutse. None telefone ndayibutse. Ushatse kuvuga rero ko genda umuzapira mu cumba. Uyu ni nk'aho ari umusumu uri kuramuraba no mu maso. Mabuje uragiye kugira. Mabuje gihe jewe ndi mu gikoni. Ndimo ndafata ububati ndabutereka ku masahani. Wumvise ibintu w'imena nyura. Narahaguhende. Je numvise amajwi y'abantu aba babiri b'abagabo none uwundi ari he? None amajwi abiri y'abagabo. Bari babiri. Baba babiri. Kandi babujuraze jewe ugera ubona nice niyo ngesorana nayitanguye no munsi. Kumbera nturigera unyiba. Shushu. Wewe ntiwigire mu bintu by'iwawe. Wewe nturigere unyiba. Kumbera abandi bagabo babiri bavuye ngaho. Abagabo babiri bahe. None abagabo babiri. Ajendi. Bantu Shushu jende kura jende kura sopa ne kura nitaye. Usopeje wundi musuma. Musuma. Nukangu bita uramusopa. Nyakuweka.